Christian masa te thorim na inlar na atanga kalau chwa le nu chuan engkim mai hi adang lam zauta hian alanga kamu phak zong zong chu lungai na hian achi mup hian alanga o he khovel hi kamu dan chuan avathim tak em heta kala om ani ti ka insha chuan ka chapta a kalung aleng viawani khovel thazok chu kalau muta a chu chuan lei hi mi ti shi om sakta ani podle na mitlem te kan polde ne na chuan heng thu hi ka shila pathian lakami nge ani anring tlata chu hun lom om tak ani chatuan hluzia chu kan she chewa he mi hapta khatvela hian lalpan in line dang mi mu tir le a fiana hun kapal tlang tur chu mi en tira kanhena aron puan chu midang te hena shil le chhong tur kani a dodana na satak katok anga tharawa lungai na me po kakalna tura chuan katok don ti mishila ama ero chu pathian khongai na chu itana to ka atung dingang che ti in vantir go chuan mishila he inlar na atanga kalau chwale nu hian kamang ang ta em maya kabor som hle maya kumsom pasari mi chau kalani boxi a chapona awangin mitam tak antluto ti le keipo chu engtikong emotaka kalau inchoi moi pal chuan pathianin mikalsan anga kabau dai mayang ti hi kashechiang hle a he phuri thi midang chunga ngachok turin tongtrain dalpa hena kangena ka zongang launi in ka inshia a kamhaya leisi in rei tak ka bokhopa ka eng mu thei chun la chu inena ka puan chwa hi midang ten hena sha tiro ti hi ani reng maya inlarna ka mole tumchuan lalpa hena athil mi entir puang tura ka kaldon chuan engtikong mo a ma ni ka inchoi moilo nan mi veng ta turin thanem ngai takin ka ngena ka tong trai na chu chanin a omani ti min entira mani inchoi moi ka tum vai chuan ka chunga kut aron thak anga natna a ti shi omin ka omang ti mi entira vantir ko chuan rin om taka thucha ipuan zela atop thenga itwar zel chuan nunna thingra chu ila eyanga nunna lui chu ila enang ti in mishila reilo te nuwa chuan inlarna chu indoi mutna awang mai ani ti thu athang vel siama advantage tam tak te chuan chu rin tumin anlo soidar vel boka doctor pakhat doimut thiam hing thang tak hian kathil mu te chu in doimut na mai ani ti le ke ngei po hi doimut ol samchi kani le min doimuta inlar na min mu tir thei tur thu asoya lalpan inlar na a doi vai chu ram hmoi tanga chuak khwar khurum mong nei lo atanga lo zi chuak ani a amang du te hne na atheng thwa yang ti min entir thu chu ka shila a thei phot chuan adu le min han doi mu sila ti in zalen na kape a darkar chan vi IRA z chu min han doi gwal vel atuma athiam thil sha zong zong aman nu a abeidong ta a pathian zara athil tum chu kadau theya athem po in keima a hiana thoklo mi zinga inlarna ka mu in himluat wang le mi in min doi wang ni in tam tak chuan an soi thin chu wangin pathian chawin min mu a min ngai thak theina mon ngo chung fian ral lam kapan fawa ka tong traya achang chuan dalpan inlarna min mu tir thin ti chuan kalolom ta a mishing min ti boy phak lo na mona inlarna ka mu ti chu mi ti ka shil le chhong ta thin ani ma se then khat chuan mani le mani ka indoi ni in min la ring ta chewa orin om taka athutiam le achan dam na chang tura mani chawa pathian be thin te hi hetiang hian do thu tharau an chedong ne ya hian pu tur em ni don ti in ka ngai to a wana kan pangil nei tak mai ne na khian lungtum emo khomwal kai kwang emo dong turin ni tin e khop cho kan dil nga yem ni heng thil hian karil ru atina a katharau nun po ati beidongin a hliam na hle a mi chen kat phei chuan tharau thiang lim a om lova pathian mi thiang lim zong zong te thil ton te po kha doi vai thil emo setana bum na emo ni vek turin min rin tir thel mai ani heti lai hian kan khwa mai na chuan sa kho a chil pol an oma mi then ka chuan na thona chang po an shelawa an ngai dan le an sa khwa awanga an ti turni a an sha trom pui du lo te chu an pol du lo pathianin inlar na in heng thil dik lo zia hi min sha tirin afa kal swal tin hne na chuan an dik lo na puang turin min tira
ma se an zinga tam takin ka thu cha soi chu an lo nar ba ka ali alingin khovel mi te thural puya min lo pu zoma a ale lama aminga advantage ni ve mai hau chuan thalo tak le swal takin siam that ka tum mek sa kho a chil hau zinga tel ve le an shwai tu ni hialin min lo pu boka lalpa local le hun atan hun sang sang an bi the a chu chu oi turin u nau ti chu an thlem chiam boka ma se krista local ma a buaina hun a thlen ma sak don awangin an hun tuk zong zong chu aral vek photang ti le an hun tuk aral apiangin pathian mi te rin na chu atlaniam zel ti lalpan min entira hei wang hian a thin lunga kalalpa local le na ati khotlai ti tu ram huai swal chanral puya pu kani heng zong zong te hian ka tharau nun ati chawa rilru abuai chang phei chuan keima thil ton te ngei po hi ringlel tura thlemin ka om thin tu kha chu chung ko tong trai na nei lain pathian thil ti theina chuan min ron chen chil dona doi vai thil ani hlawin kalau nara chu vele ka tong thei lo ngala kabul vela thil om reng ka shetalo pathian thil ti theina karin hlel wanga ka swalna te chumi awanga ka le chu phuar ani dan le darkar somni pali ralma in phelle ani tur chu ka mu a ka ma chuan rang ka chak horopa ziak bible chang somnga inziana ka thi aron leka inlarna zo vele ziak na lekha ka dila ka tong thei lo thu te ka thil mu te le bible ka du thu te ka ziaka bible chu la in ka ta bible chang in ziak ka mu tekha ka ziak chuaka chumini chuan ni lengin ka tong thei lova atu ka ero chuan ka rilru chu hlim na in na khata ka lei phwar po pathian fak thei tura phel ani khata chin kha chu pathian thil ti theina chu ka ring hlel ngam to lova reilo te chaupo kanhar ngam heklo mi min mu dan ero ani lo mai thei kumsang kha zariat somli parukhan Fairhaven Massachusetts ka omlain kalai zon no sister e chuti live vela min sui de cho chin tu le unau paji atinen kan pathum chuan kho thim don trepa West Island a chung ko pakhat lo tur hian puanzar longin kan kala thuipo kan la kalma chuan thlipuina fe hian min ron nuai tamaya rapui van on surkara kola phezwai zwaya khopui ari dur dur reng boka pathianin min tranpui lo pheise chuan kan boral vek don ninge in alang longa chuan ka thin thi a pathian hne na min chan chuak turin kadila chutia tui phone le thipuin min noi vel lai ngei mai chuan in larna in ka na hi ka thok tran don chau ani a chuwangin kan boral ai chuan tui puya tui om zong zong po chu an kang vek zok don ani ti ka muta a in larna atop nu chuan ka hlau na zong zong chu a bo ngal veka pathian fakin kan zaya kan long te reu te chu bethel huna alo chang ta zok ani The Advent Herald editor chuan ka inlar ti chu doi vai na thora ani ati a ma se chu tiang huna te engtin nge doi vai thil ti na hun a theyang ti hi ka zo na ani unau pajia la chuan longchu veng ne heklo thunbe atum po in athir chak ai chu long chuan a hnuk tol zel si a kan long te takte chu tui phone le thi chuan over lop maya athim zia la chu long mor le lama changa a mor le lampo mu thei ani lo reilo de nuwa chuan thir chak ai chu a ngeta a unau pajia chuan tranpui tu akauta a thiarkara chuan in ni chau a oma kan kaldu na jok chu kan hlat jok veinen an chungin an lo mu to a ma sila pathian zara tuye tanga tranpui ngai au thom shatur chuan mei chinau pangte pakhat thi alo la meng rewa reilo te a chuan an pa chumin tranpui turin longlengin alo kala waukama chuan min hruai chuak ta a chumi zan hun tam zok chu lom thu soinan le pathian faknan kan hmangta ani